ostao tam, Gospodi, slava Tebi. Jedno od običaja našeg naroda. Mnogi se danas pitaju gde je izvod, gde je poreklo srpskog matijaka. To je osobina samo srpskog pravoslavlja. Sigurno je da je taj običaj nasleđen iz drevnih vremena, vremena kada su naši preci pripadali su na drugoj religiji, drugoj veri. Ali su kao simbol svoje vere imali partner sa onim značenjem koji danas, jer pored jevrejskog naroda koji su imali koje su se nosili Crnog Mesije, pastelja našeg, znali proročkom vreme